ko mi waɗa on ɗon fewndo ni, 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 o état mo woni ɗo. Yimɓe ɓen non woolay. Lan tori Allah kadi kala wonɗo wolude Allah taw ko junuubu, on tigi on lan ɗuytani. Si tawi dey tawaaka e mum ko junuubu on tun ɗuytani. Mais si tawi a tawa e mum haray na junuubu. Bamada a hooli lan? Ah, lan hooli lan. Awa min mi tawaaka. Mi tawaaka, mi tawetaake ko bano Adama ɗimmoojo a waɗete ko boni. E, mi faalama jonnugol solution parce que ɗo, ta a ño'ama de, a ño'ama moƴƴa ma. Mais si mi jonnima, parce que a tawa e kawtal ngal ko ɗum woni haalde ka yaasi ma. Parce que yimɓe ɓen no wolde ma, mi fennal ma ɗum ɗo, yimɓe ɓen no wolde ma. Walla rew laaɓala. Ko mi rew wo hannde. Ko mi rew wo hannde. Ɓaawo ñande mi inni mi ara mi yewta ma. Yimɓe ɓen inni, "Ii, ko ɗum wattaake, ɗum wattaake, ɗum wattaake." Min ni on, min lan anndi on, hari o jombaaka. Ka o jombaaka daga goreja on ɗo, ko menen jombi mo. Lan mari droit lantagol mo. A faami? Ɗo mi jonnete solution. Hannde ka wonɗa ɗo, iɗa wondi e esiraaɓe ma ga, iɗa wondi e moodi ma, iɗa wondi e sina ma. Hiɓe anndi, hiɓe kamɓe no laaɓani ɓe. No laaɓani ɓe puy ko an. Min ko mi yewta ma. Kato feere, yiida e maɓɓe ɓe fop, regroupe ɓe, wonna ɓe goonga on. Kono ɓe alaa jaɓude. Si a woni e nder suudu, tawi ko an woni kuukooru ndun, hay gooto jaɓataa yewto, hay gooto jaɓataa faamondiron, alaa no gerda. Ni ni ko mi woni alaa feere no mi gerda. Goonga ma, ɗum ɗo satti. Tawi mawɓe am ɓen faalaama yo mi iwe ngal dewgal, kono min on, si Allah lan ɗon jaɓi, ko ɗo mi muñoto. Ko ɗo mi maayata. Astagfirullah. Ko Allah tun rewata laaɓal hakkunde an e maɓɓe. Eh, Mariam. No woodi piyu gootun ko mi faamaali. No woodi piyu gootun ko mi anndaali e nder ndu suudu. Au fait, ça y est, chaque fois mi la mari problème ka nder suudu o e junngo mum. C'est parce que mi alaa anndi ko mi feƴƴude ka suudu ga. Min, mi diraali on ɗo fii problème ka nder suudu o. Mais ko ko wonduɗa e mum ɗo, min ni na maapini mi ko hakkillan. Mi ƴettoni mi ko hakkillan, ko honɗum wonduɗa e mum. Parce que docteur jo woɗo ñawde famille amen. Docteur jo woɗo ñawde ɓeynguure amen. O ndaari o inni fus alaa problème ka boobo. Bon, ma on alaa problème fus ka reedu. Donc, muusendi kon ana bode ko min mi anndaa kono ma muusude. Ko no ñaamuɗaa? Ɗa tuutude piiji, ko ɗum problème marɗaa? Mi alaa faamude. Kan to hay tawa wolangol, justifié no la, ko ɗum ɗo ñaamuɗaa. Et pourtant, o yewtima ko duwaɗa ñaamude, o yewtima ko duwaɗa ñaamude. Sa ñaami ko ñaamuɗaa, o ɗum non ko an anndi. Min are mi anndaa. A faami? Mais kan anndi ko no ñaami, min mi anndaa, parce que mi naa ko suudu gam mun. Mi arti ɗo kikiɗe. Mais ko wonduɗaa e mum kon, ko an anndi ko no wondi e mum. Kan anndi ko no sakkiti ñaamude, kan anndi ko no yehi, kan anndi ko no waɗuma, min mi anndaa. Kaati Sina, accirini. Mi eggitina mo wolande goy. Ko mi sakkiti ñaamude ko safi o defi. Addi o inni yo mi ñaamu. O forsi lan haa mini mi alaa ñaamude. Mini mi alaa ñaamude. O forsi lan ɗon haa mi ñaami. Ko mi ñaamuno ɗum mi wi'aali alhamdulillah. Safi. Safi, ɓeyngu ma. Ko kanko defi ari jonni lan. Ko mi ñaamuno non mi nala alhamdulillah. Han jooni. An non ko ndaru, pourquoi pas dire ça tan? Andi mi faalaaka ma haalande taw won hara ko mi A faalaaka lan haalande o hannde état mo wonɗa ɗum, sa maayi e ɗum ɗo non. Hombo andi ko ɗum ɗon ɗum ɗo yaltata? Ko fii tan mi ukkindira on jooni, ko ɗum waɗi. Si mi inni ma Safi no cukki lan, si mi wowli inna lan ni e ni e ni. Min miɗo andi Safi yiɗaa lan ko wonduɗen ɗo kon. Surtout no ko mi reedi ɗo. O yiɗaa lan few sago makko naa mi jibin o boobo. Himo jonna lan piiwoy tun ko mi anndaa fii mum. Si woni a alaa ɗon, neene alaa ɗon, Safi ko ko faalaa ko watta. Jooni non ɓay na onde ma mi suusay, mi suusataa. Ko bee mi waɗa ko inni kon, o addi o inni mi ñaama. Mi anndaa ko on ɗon e ñaametee. Ittuɗaa ñaamuɗaa. An ko no ñaamirtaa ka anndaa. An ene no waddi combien de fois fii ko jonta ma ko e ñaamu kon, parce que an ɗa inni a hoolaaki mo ɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mi forsa ma ñaamu ko defi. Kan anndi e haqqille ma. Min mi wutaaki e gooto ka suudu ɗo, mais e haqqille ma, sa yiɗi wonde a hutti on tigi, ta ñaamu ko on defi, état mo wonɗaa ɗo on. E on trop fragile. An tigi anndi. Na ñaametee wonɗo wonɗo moƴƴan ma. Na golle wo golle watta. Na ko yaadu yaadu yaata. Safi yiɗaa lan. Mi miijitike e nder ndu suudu haa mi tawi hii Safi yiɗaa lan. Ɓay ko mi ñaamunoo ɗum ɗo, a yii no mi woni e waaloraade no, mi alaa ɗaanaade, ko muuseendi tun. Si a yalti a yehi golle, neene alaa ɗo. Amata kadi ndu jindude ko nelta lan va-et-vient. Wa jooni kadi ara ɗum fof no tawaade. Ɓay miɗo Alaa problème fii jindude, alaa problème fii golle kon ɗo kon. Ɓay ɗo o gollinay lan. Ko ñaamuɗaa ko, ɗum mi anndaa ko no ñaamuɗaa. O gollinay Ɓen mo ñamminay. Reedu ma no man ɗo ɗum na moitié na tan grossesse on ni na tan makko ni. Hewta reedu ma no fotira ni min lan huti o programme ma ni. Awa lando mo. Lando mo nani ko kanko Safi ñammini lan.